Bonswar e byenveni pour swiv nouvel. Pour konmanse, nou demann en leskiz pour sa pti retar akoz serten problenm teknik ki nou ti pe rankontre. Nou ava vwar bann gran tit pour konmanse. Bann dokter ek ners ki travay avek pasyan dyabet i ogmant zot konesans lo fason pour donn swen zot pasyan. Labank Santral pe al larg en pe son polisi moneter e an rezilta sa, kliyan bann labank komersyal i ekspekte kapab benefisye avek en rediksyon lentere lo bann nouvo loan. 59 tonn salte an plis ki lannen pase i ranmase dan kanpanny netwayaz lemonn ki'n fer isi sa lannen. E aletranze, anviron 500 dimoun ki ti pe ganny deteni ilegalman dan en batiman Nigeria i reisi kapab sove. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Lafason ki dyabet i ganny trete pandan lansentman bann madanm i en eleman enportan pour kapab lit kont sa maladi dan pei. Se tyermenn Sosyete Dyabetik Sesel ki'n dir sa dan en latelye ki'n fer ozordi pour donn bann dokter ek ners ki travay avek bann dimoun dyabetik nouvo lenformasyon lo resers ki pe fer dan domenn dyabet. Bann madanm ki ansent e ki annan oubyen ki dispoze pour devlop dyabet, fodre ganny lenformasyon, swen e konsey lo fason pour pran swen avek zot lekor pour ki zot baba i ne an bonn sante. Sa in resorti dan en latelye en zour pour bann dokter ek ners ki travay avek bann dyabetik. Zot in osi ganny nouvo lenformasyon lo devlopman ki annan dan domenn dyabet. Latelye in organize par Sosyete Dyabetik Sesel ansanm avek Lazans Swen Lasante kot Sant Dyagnostik Sheikh Khalifa Lopital Sesel. Chairman Sosyete Dyabetik Sesel, Dokter Mouthe Pillay, in dir ki bon zesyon dyabet pandan lansentman i en eleman enportan dan zesyon dyabet an zeneral. Ou bezwen screen sa bann madanm ki ganny, non, ki ansent, screen zot, fer, get zot nivo disik, kontrol zot, si zot nivo disik en pti pe par lao normal, ki in mansyonnen bomaten la, ki nou bezwen pran mezir pour donn zot tretman, ouswa advise lo zot ladyet and so forth, so that nou kapab prevant dyabet dan bann offsprings. Sa i vreman enportan ki, you know, i zwe en rol ki dan prevansyon. Akoz toultan nou pe koz lo zis, non, stil lavi, ladyet and all. Ler dyabet in fini ganny devlope, ou pa pou kapab reverse. Dan sa konteks dyabet, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, ti remet lanfaz pour ki servis lasante i reflekte to reveni pei ki enn ki o. We all know that diabetes affects more than one-tenth of our small population. That's easily more than 10,000 people. For the ministry, care quality improvement is a must if we wish to live up to our newfound status as a high-income country. If we want to achieve and maintain a level of universal health coverage where quality care reigns supreme. If we want to achieve the Sustainable Development Goals by 2030. Dan sa latelye ozordi, Sosyete Dyabetik Sesel ti'n envit de profeser enternasyonal pour partaz bann nouvo lenformasyon dan devlopman zesyon dyabet. Ti osi annan prezantasyon par eksper Seselwa. En delegasyon o zofisye Lopital Sesel i lo en vizit ofisyel dan Lenn lo lenvitasyon gouvernman Endyen. Minis Jean-Paul Adam pe diriz sa delegasyon ki pe vizit bann fasilite lasante pour ranforsi korperasyon medikal ant sa de pei. Sa delegasyon in vizit bann lopital Chennai kot lotorite lasante i souvandfwa anvoy pasyan Seselwa trete. Sa delegasyon ti osi vizit lopital Mayotte kot Sesel i annan en partenarya plis ki 20 an avek. Pandan sa vizit Chennai, zot ti osi vizit fasilite lopital Gleneagles kot sa delegasyon in diskit loportinite tretman medikal ek formasyon pour bann profesyonnel medikal. Plis ki 1000 tonn salte in ganny kolekte pandan kanpanny netwayaz lemonn pour sa lannen ki'n fer isi. Vit e plastik i ankor reste dominan koman bann salte ki pe ganny kolekte atraver pei. Kanpanny netwayaz lemonn in enn ki sa lannen kot plis salte in ganny kolekte konpare avek lannen pase. En total 1059 tonn salte ti ganny ranmase, anviron 59 tonn an plis ki 2018. Letan nou ti pe koze Dimans, nou ti'n ariv preski lanmwatye nou kanpanny. nou ti pe war sa rediksyon ki nou ti pe koz lo la, lo kantite kours ki nou ti pe fer. Me apre, an vi ki nou'n kontinyen ziska Merkredi, nou war ki nou tonnaz in kontinyen monte, nou kantite kours in monte. So, finalman, nou'n ganny nou apepre 1059 tonn, e osi nou'n fer 1873 kours pick-up lo Mahé, Praslin, La Digue tou ansanm. E ki i en ogmantasyon konpare avek lannen pase. E i apepre sa ki nou ti pe ekspekte. Pour Praslin ek La Digue, sif lakantite salte ti en estimasyon, lefet ki lo sa de zil napa balans pour mezir lakantite salte ki'n ganny kolekte. Swivan sa kanpanny, LWMA in eksprim konsern lo lakantite plastik ki'n ganny kolekte, kot Praslin ek La Digue, sa ti reprezant 18% bann salte, konpare avek 7% lo Mahé. Me sa pa'n pran kont plastik dan sa 53% bann salte melanze lo Mahé ki pa'n ganny triye. Bann prodwi an ver ti osi bann salte prensipal ki ti ganny ranmase lo Mahé, ki reprezant 26% e 34% lo Praslin, La Digue. Nou konnen pour dir soft plastic i vreman leze. Savedir pour ganny li konman 18% nou pwa total ki nou pe anmase, fodre vreman ou anmas en kantite plastik. So, i montre ou lanpler sitiasyon plastik, parey nou ti pe koz lo la, lo kote kanpanny. E vit i kontinyen reste enn ki dominan, ver, 26% lo Mahé, 34% lo Praslin. E sa i reprezant lamazorite letan, parey bann boutey bwar ki nou zwenn dan lapiblik. Kantite bann boutey, bann container ki dimoun i bwar, bann lalkol, bann diferan soft drinks, e zot zet partou. LWMA i swete ki avek en proze refund lo bann boutey lalkol sorti aletranze ki Departman Lanvironnman pou lanse byento, sa i kapab ede pour redwir bann boutey ki al lo landfill. Pour ferm ofisyelman sa kanpanny netwayaz lemonn, en seremoni prezantasyon pri ti fer pour 30 partisipan ki ti ganny pri dan bann konpetisyon lo zesyon salte e lanvironnman, organize lo de stasyon radyo FM, Paradise FM ek K Radio. Carlos Louise ti parmi bann ki ti resevwar pri dan sa bann konpetisyon. Mon ti partisip dan, ti annan kestyon lo kan ti elimin plastik straw isi Sesel. Well, sa ti konmanse 2019 sa lannen. E apar sa, mon ganny sa pri. E akoz ou ti deside partisipe konmsi? Well, mon kapab dir par azar. Mon kontan ekout bann zafer lanvironnman, e edik mwan en pe, kwa ki byen, kwa ki mal, bann keksoz koumsa. Bann pri ti varye depi pri tiket Lotri Regatta, Lotri Maz Millions, tiket sinema, e osi de bouret ek son zouti zardinaz, konpos e plan fri ki ti'n sponsor par Lazans Zesyon Salte, LWMA. Lentere lo loan ki bann kliyan labank komersyal i pran i ekspekte redwir apartir le 1 Oktob. Sa i akoz Labank Santral pe al redwir lentere lo loan ki bann labank komersyal i pran avek li. Labank Santral pe larg en pti pe son polisi moneter, vi ki annan lendikasyon pozitiv dan serten sekter kle lekonomi pei e bann fakter eksteryer ki enpakte sistenm finansyel pei. Labank Santral in dir ki to lentere polisi moneter pou redwir sorti 5.5% pou vin 5%. Egalman, to lentere ki Labank Santral i sarz bann labank komersyal pou pret larzan avek Labank Santral i osi pou desann sorti 8.5% pou vin 8%. I pa vedir ki en loan i vin 5%. Sa i en to lentere ki labank i annan vizavi commercial bank. Prezan li, labank komersyal i bezwen aziste pour li. So, nou lekspektasyon se to lentere i redwir dan bann labank komersyal. Akoz labank komersyal, si li vin kot nou, i en pe dan difikilte, bezwen likidite, la konmela, i pou pey 8.5%. So, le 1 Oktob, si en labank i bezwen likidite, vin kot nou, i prezan i pou pey 8%. So, i vin pli bon marse pour li. So, sanmenm sa mon dir, nou lekspektasyon se ki prezan son kliyan i devret pe ganny en rediksyon dan son to lentere si li pe al pran en loan. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in dir ki Labank Santral in deside redwir lentere pour plizyer rezon. In dir ki lendistri tourizm e lendistri lapes, sirtou kot i konsern leksportasyon ton, pe fer byen e pe anmenn bon reveni. In osi dir ki pri manze lo nivo enternasyonal, dapre Lorganizasyon Mondyal pour Manze, FAO, i stab. E menm to lesanz i stab malgre bann devlopman lo nivo enternasyonal, parey diskisyon Brexit. E lo kote pri karbiran, in dir ki malgre lensidan an Larabi Saoudi resaman, pri karbiran karbiran i paret stab. Ler in annan bann prononsyasyon par bann diferan partner ki fer avek karbiran, ki pri karbiran in tant pour redwir en pe. So, pour le moman, nou pa ankor war bonpe presyon ki pe vini lo sa nivo. So, labank in santi li konfortab pour dir nou lobzektif primordyal i pa pe ganny afekte. I premye fwa depi Avril 2018 ki Labank Santral i redwir to lentere polisi moneter. Board Labank Santral pou rezwenn an Desanm pour reviz polisi moneter pour premye kar lannen prosenn. PUC in dir ki se en problenm avek en morso lekipman kontrol ki'n fer ki kouran in koupe dan serten landrwa dan lavil apremidi. Sa ti ariv apre 4 er. PUC i dir ki deswit konman sa ti arive, i ti deplway en lekip pour retabli distribisyon elektrisite, en prosesis ki dir ti pran anviron 40 minit. Alokazyon Lazournen Mondyal pour Tourizm ozordi, Board Tourizm Sesel, STB, ansanm avek son bann partner, tel ki Seychelles Sustainable Tourism Foundation, ti organiz en aktivite spesyal lo airport pour akeyir bann viziter ki debark isi. Bomaten, se ti bann pasaze abor Emirates ki ti eksperyans lospitalite Sesel. Ver 7 er edmi bomaten, bann pasaze abor laliny aeryen Emirates ti ganny en sirpriz kot airport Pointe Larue, kot zot ti ganny akeyir avek lanmizik tradisyonnel. Bann travayer Board Tourism e Seychelles Sustainable Tourism Foundation ti osi la pour akeyir zot avek en pti souvenir. Sa aktivite in organize pour komemor Lazournen Mondyal Tourizm le 27 Septanm. I en loportinite pour nou donn en lakey salere nou bann viziter ki vin dan nou zil. E pour zot apresye en pe, nou anmenn latroup, e pour zot apresye en pe nou kiltir, e osi montre nou personalite nou pep atraver nou ladans, nou danse, nou bann lanmizik osi tou. E se sa akoz nou'n fer sa aktivite. Sa aktivite ti osi loportinite pour promouvwar kanpanny Pristine Seychelles pour fer bann vwayazer vin pli responsab. Sa en kanpanny ki ti lanse lannen pase par en lorganizasyon non-gouvernmantal, Seychelles Sustainable Tourism Foundation. Son vizyon se pour fer Sesel vin en legzanp bon pratik pour tourizm dirab. Letan mon pe dir tourizm dirab, i vedir nou pe ankouraz zot pour zot kapab ed nou konserv sa lanatir ki nou pe viv ladan e ki pe anmenn zot pour zot kapab vin vizit Sesel, ki pe atrakte zot pour vin vizit Sesel, enn. E dezyenm, pour zot ed nou bann, siport nou bann pti artis, siport nou bann, like, nou lekonomi lokal, mon kapab dir. Siport nou bann antreprener, nou bann gid Seselwa. E osi en lot keksoz, nou pe ankouraz zot pour aste nou bann prodwi lokal. E osi annan en kote kiltir ladan, kot nou pe ankouraz zot pour zot aprann plis lo nou kiltir, pour zot konpran ki mannyer nou kiltir i marse, enterakte avek nou Seselwa. Nou ti koz avek enn de touris pour vwar mannyer zot pou pas zot vakans isi e akoz zot in swazir Sesel. We think it's one of the most beautiful places in the world. We are planning to stay in hotel, but also visit nice beaches and enjoy. To enjoy the beautiful country. And what do you plan to do during your stay? Discovering the place, enjoying the nature and the beaches. Pleasure. We're trying to relax. Okay. And what do you plan to go? What do you plan to do? Beaches, sun. Hoping for the weather is gonna change. Yeah. Well, we've always wanted to come here, so we know it from the internet, from, I have a friend who lived there, so it's been a few years that we wanted to come here. Finally, we managed. Parce que c'était un rêve d'il y a bien longtemps. Et puis, comme on était à la retraite, on a le temps, donc on profite. Et qu'est-ce que vous comptez faire quand vous êtes ici ? Alors, si le temps le permet, on va visiter de Mahé, on va aller à Praslin et on va revenir à la digue. On va aussi aller à la digue. Donc, un beau programme. Vacation. And what do you plan to do? We actually fly to Praslin today and stay there some days and change to La Digue and come back here to Mahé. And Seychelles, you know, it's a country where it's put a lot of emphasis on protecting the environment. What do you think of this philosophy? That's the best thing you can do. And maybe why do you think it's important? It's important also to keep your country in life, and so the tourists, they come back here because it's very nice, very nice place. E Board Tourizm Sesel ti osi donn en lakey spesyal tou bann touris ki ti debark lo Lasose La Digue. Bann touris ti resevwar en pti kado e ti osi annan animasyon mizikal par band Zodiac. Nou ti ganny sans koz avek en koup Alman ki o zot lune de miel La Digue. It's really awesome. So we always dreamed to be here, and this is our honeymoon, and yeah, it's a pleasure. We are very excited. So why did you choose Seychelles as your place to do your honeymoon? Because here it's a wonderful beach, beautiful nature, and you're keeping your nature, and it's awesome what you're doing here, so we wanted to see it, exactly what you're doing here. You feel very, very welcome. When we landed at the airport, there were, like, people singing, everybody smiling, and that's a good feeling, you know. It's really exciting and awesome. E en lot aktivite Festival Tourizm, sa fwa si lo Praslin, kot ti annan en food fiesta ki ti fer dan laplenn kot lotel Berjaya Côte d'Or. Sa aktivite ti'n ganny organize pandan wikenn par en group lotel lo Praslin ki ti pe vann bann pla e labwason ki zot abitye prepare kot zot lotel ouswa zot restoran. Parmi bann aktivite, ti osi annan en demonstrasyon ploy servyet avek napkins, en waiters race e osi animasyon mizikal. Ver midi Dimans, ti deza annan dimoun ki ti'n vin dan laplenn ki trouve zis akote lotel Berjaya, parmi serten touris, pour partisip dan sa food fiesta. Sa aktivite i tonm dan kad lasemenn tourizm. Zisteman, sa i fason pour donn lenportans sa lendistri, e i fer dezyenm lannen konsekitiv ki sa lotel i aksepte pour fer sa food fiesta kot zot letablisman, e zot osi zot ti pe partisipe. An tou ti annan nef lotel ki ti'n rann lapel, sakenn ti'n vin avek en keksoz diferan. Lotel L'Archipel ti pe vann plis lavyann griye. Nou'n anvi al avek plito bann grill, ti pe manz en pti pe pli leze pour apremidi, e nou pe byen ale ziska prezan. Lotel Constance Lemuria touzour fidel dan bann aktivite parey. Nou stall se plizoumwen pour fer avek bann lazenes, bann marmay. Vwala. Ben, ase byen ziska mentnan. Nou pe vann en pti pe tou keksoz, e tou keksoz pe al ase byen ziska prezan, depi nou'n konmanse dan midi koumsa. Tandis ki Le Laurier, parey lannen pase, ti'n vin avek zot kwen kot zot ti pe vann bann manzay dou, sirtou krep ki ti pe vann tre byen. Plizoumwen depi bomaten, nou pe fer pancake, krep, en kantite ki nou menm nou, nou pa ti ekspekte pour la, ler ki'n arive. E dimoun ankor still pe aste? E dimoun ankor still pe vini. An menm tan nou fini, nou ankor still pe fer lapat krep ziska la ler. Sa lannen, bann organizater in deside pour pa fer konpetisyon ploy servyet avek napkins, me plito fer sa aktivite konman en demonstrasyon e en legzibisyon. Pli enteresan ti lo lans kot ti annan en lakours waiter, dan plato ti annan en ver e en boutey, swa ou taye, si ou ti kapab, ouswa anvoy gran lepa pour ariv pli vit, san ki nanryen i tonbe. Dan kategori madanm, sete lotel Constance Lemuria ki ti venker. C'était pas si difficile puisqu'on a l'habitude de travailler au restaurant et on est un peu occupé de temps en temps. Alors, pour moi, c'était pas si difficile que ça. C'est des choses que je fais tous les jours, alors ça, c'est pareil pour moi. Tandis lo kote zonm, se partisipan sorti kot restoran Pirogue ki ti pli for ki tou lezot. It was very nice. I really enjoy it. Mon ale ase oke, mwan. Mon fer forget en kou, pran Dimans apremidi, detann ek dalon. Bann aktivite koumsa merit ganny fer en pe pli souvan? Ben wi, mon annan bokou aktivite isi lo Praslin. Devret fer dan tou le Dimans. E kekfwa sel dezavantaz, nou tann dir Beau Vallon, Mahé, ki tou keksoz pou go on nice, 6 er, 6 er en kar, pou annan en moutya avek soley kouse, me nou isi osi Praslin, nou annan en group moutya, me nou demann nou lekor, why not, konmsi ki pa ti fer sa group moutya vini pou alim sa pti sware. Organizater i dir ki zot byen satisfe avek deroulman e partisipasyon piblik dan sa aktivite. Tou nou nef hotel partners, tou lanbyans ki annan lo sa zil, lo Berjaya Field, lanbyans lokal, touris ki'n vini, excellent. Lapolis i dir ki in aret Vince Rose, sa zonm 23 an ki ti pe rode an koneksyon avek plizyer ka kriminel ki annan kont li. Vince pe ganny deteni e i ekspekte pas ankour Lendi le 30 Septanm. Lapolis in eksprim lapresyasyon pour manm piblik ki'n ed zot dan demars pour atrap sa sispe. Nou revwar bann gran tit avan kite. Bann dokter ek ners ki travay avek pasyan dyabet i ogmant zot konesans lo fason pour donn swen zot bann pasyan. Labank Santral pe al larg en pe son polisi moneter e an rezilta sa, kliyan labank komersyal i ekspekte kapab benefisye avek rediksyon lentere lo nouvo loan. 59 tonn salte an plis ki lannen pase i ranmase dan kanpanny netwayaz lemonn ki'n fer isi sa lannen. E aletranze, anviron 500 dimoun ki ti pe ganny deteni ilegalman dan en batiman Nigeria i reisi kapab sove. E avan kite, mon zis fer ou rapel ki size dan progranm News Extra tanto i travay ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal pe fer. Pandan 2 semenn, sa komisyon ti ekout temwannyaz bann lensidan otour koudeta 1977. Konn plis lo sa prosesis avek Willy Jacques pli tar. E vwala, se la osi kot sa bilten i terminen. Mon a dir ou bonswar e mersi pour latansyon.